Bondì, cari amighi de ła Maratona Veneta, ła paroła de ancò ła xe ła paroła lagrema o łàgrema. Qualcuni, co sta L inforcołada qua, podarìa adiritura dir agrema, specialmente inte el venesian, dove che in laguna, insoma, ła forcoła al scominsio de paroła ła ga na tendensa ancora pì granda a desparir. Rispeto, confrontemo diretamente co l'italian lacrima, e gavemo suito da fare na oservasion. Intanto el veneto el ghe mete l'acento par eser preciso inte ła pronunsia. Qua, tendensialmente, uno pol interpretare che sta paroła xe lacrima. Tute łe parołe, ła maior parte, xe piane, e ga ła tonasion su ła penultima silaba. Invese, se va prima, l'italian no fa gnente, invese el veneto el ghe mete l'acento. Ricordemose, tersultima ghe vol l'acento. E se uno el dixe: "Ma qual xe ła diferensa che ghe xe qua?" Vabè, ghe xe un sbasamento de vocałe. Qualchedun in veneto pol anca dir lagrima, sì, però ła maioransa, e sui disionari xe scrito lagrema, cusì, co ła E. Ma n'antra, e xe normałe sta roba qua, sbasamento vocałico in veneto, de ła vocałe atona, xe tipico proprio veneto. E però, n'antra diferensa ła xe sta qua, che l'italian el ga ła C, e invese el veneto el ga ła G. El veneto el ga ła G istitusionałizada. Dire lacrima in veneto vol dire no eser drio parlare veneto. Invese, in italian, se uno dixe lagrima, lo gavìo mai sentìo in lengua italiana? Sì, in lengua italiana, anca se no lo gavì sentìo, sui disionari ła ghe xe, ła lagrima, cosa xea? Ła xe n'antra version de ła stesa paroła. Tute e do acetae in lengua italiana. Scoła ne insegna sta qua, parché scoła ne insegna un standard, disemo, scołastego de ła lengua italiana, e ora tuti quanti credemo che queło che ghemo inparà a scoła sia ła vera lengua italiana. Xe che no savemo tuto el resto che ghe xe de lengua italiana, e se no lo savemo, credemo che sia chea robeta che i ne ga insegnà a scoła. Come l'inglese, no? L'inglese, lengua foresta, i ne ga insegnà che 1500 parołe, e tute chee altre no esiste mia parché mi no łe so. No, łe esiste, e l'inglese l'è ben pì complicà de queło che i ne insegna a scoła. Steso vale par l'italian, steso vale anca par el veneto. El veneto che ga insegnà i nostri genitori, i nostri noni, l'è limità rispeto a tute łe posibilità che ga el veneto. E lo vedemo qua, par esempio, ła paroła lagrima, ve faso un esempio, inte l'opera lirica Donizetti, L'elisir d'amore, el famoso, queło che canta, che Pavarotti, che cantava Pavarotti tante volte: "Una furtiva lagrima", e vanti cusita. Lagrima, però, anca queło. Però l'italian el ga un dopio standard e el veneto el ga posibilità qua de variare ła vocałe, anca se ghe scometarìa che so testi toscani, testi, disemo, de l'italian, ghe xe adiritura chi che dopara sta E qua, cioè sbasamento vocałico. A vorìa scometere che a memoria no ghe n'ò mai catà, ma al sistema, secondo mi, ła ghe xe. In ogni caso, ła paroła lagrema in veneto ła xe sia queła, insoma, dei oci, ma anca lagrema vol dire na roba, un pochetin de calcosa de liquido. No so, come go vuto el cafè co na lagrema de late dentro. Va ben? Bon, anca par ancò gavemo fato. Ła nostra Maratona Veneta ła va avanti, semo rivai a l'episodio 89, che ne manca 11. Bon scominsio de setimana e se vedemo doman.